थाना बिसिबानी सारियो बेटारि कामागो तीनटा बेटारि थाइसे थाइसे 50 केजि हिंगे 1.5 कुंटल माल अब कामागो इसागो हिंगे कैसिं ताबो और थाङै नायनाय बबा हाइके कामा तामा बबा हाइ ओं बेटारि बाइके कामाखा बाइके तामाखा जों ताबो और टावर याफांग थाङै दङ नायतं दि फायदे जे टावर नायकानि सामानि अंखा इनो अंखा अजे मानि काम फगो इनो काइसा जाबार फुयै इना आजगय डिउटी खायतं बं मनो फुनु कयदि बेथाय साखयदि हे मेले इ जागा ग इ जागा काइसा आजगय दङ जाबार फुयै हिनि सागो इगे ताबकजों टावर थानाय नौनो पूरा सामाके फुनुनाय ताबो बबो हाइके तामा हाय कामाखा नायजे नौ खानाय मा खानाय न तामा हाय कुतु गयतं कारेन्ट अबसे अरनि टावरनि बेटारि कामा फं हायदि सामागो ino sakfedi ino imongka current box naidi ino tarbaisi khajak or kono tala kori sago ino nije naikani borok hingkai o sakabo tala kori hini sago do hingkai tabok to tala nungkhau bole tala rojak egara jata phai phunu paigara ijang phai hingkai naidi mahai ke kirisin sa manai o as kusuk obono tabok sini parni sarai kaisa 30 35 kg kanai 3 jona bongno 10 sarai tong khai reni battery lago hinai ekai o sagani box di o battery tinta battery office ni borok sapong battery thaisa se 50 kg kago hinai inga 50 kg pojano bok o chero kaisa borok se 50 kg kaya inga bok 50 kg pojano kari oi tui khakal manoba 2-3 minute bisingo bongno 10 sarai tong ha tabok ini je tower naikani rok o sakani Eke ino CC camera tongo hino office borok sapon pong horni 11ta somoyo tower borok mani romoi tong ha thainai ke di hini sakon pong kai bok phai mani loge no nungkha pong mo sak jang camera sak imo khula hingka inger khula o sakana bo khula battery tinta korei aike nungphai ka pong o sari no hingkai oboni kudut tong hai sarai maktham phaioi bongno bok lamba tok phaimani lamba tok bongno dosarai tong ha tabok oben bai bejalwan bagai tabang phaijanai du tower tisai phunu di aise pura phunu henai di obo hai jaga bokki laidi manoba serok ang o serok nobo je kaisana nong phunu gono basic tot naidi bongni ojon ba sakana joto jong gurai phunu pai jagai phunu joto he mahai jaga go jaimara borok mahai jaga go bisa sijang nungjak borok ya hengkai orani battery no kari lamaya tinta battery thaisa se 50 kg kapong office borok samani hengkai obahai battery no ki kari lamano serok jibuno lamaya tabo serong no 10 sarai tongha oboni bagang ten phaijak je inen naikani pai bang kok salai nai hengkai office ni borok bono kolkhai gono hino bingo tower ni mani borok romoi tongha naidi hino office borok sakono hino hengkai office pai bang kok salai nai o video footage CCTV video footage to tong obang lakhona nya yin serasta khaine bokto saimya chung tui elakani borok bole chung sai manai bobahai sobobo oboni bagoi tabuk chung ino phaijang nong phunungani bagoi sakar se phunung di direct oste ke phunuk do oste ke phunuk naidi joto poriskar ke tisela oste ke sokalai oste ke tisai phunung joto jang saksi ike jang manai di current oba abo hai jaga gose o tower ni mani nyo khogoi lago hinoi saitong ha hingke obserong no bang je kaisa kusu nong no phunu gono basic tot naidi mo hai jaga go battery khoi lamani ti borok doi na borok ya naidi ang tabuk joto phunna poriskar ke aro isa nai
o kasan manjino box o ble box je kalok ke nungnai naidi jumroi fungnang e orokai battery tinta dajapong oroni kari oi lapong ke mo basuk chu goi tong naidi 6 ফুট হইতে 10 ফুট 10 ফুট চুগুনো oroni battery no kari lago thaija thaija se 50 kg kapong hungkai tinta battery ni 1.5 kuintal ocherong no lago hini 10 rai tong ha tabun bagai ang tabun phajene ji current rok ino kono tala koreu ursim tala tongo gai oje naikani borok bai po ang salai nai naitong naije tower ase kusuk Jio tower Nordu Masara Kiting Puno Parani Jio Tower orani battery kama jagai tong hotabo thanai bisibar mane 10 tarik ni horo bas hinkamung 11:30 somoyo aipogo inoni battery kama pong 11 somoyo office ni borok phone khai kon pong sika hangkai phone khai kon ga phaika phaina himani borok nungya battery koroi khuluk jak Jio Tower ni hingkai orani kudut tongkha iserok phaika hangke tagbong no josarai tongha no koita sumni phai ojang sakani Chung ojani 10:30 chung ojani 10:30 11:00 সময় না খলো 11 somoyo koita baja ino supai mani sia sia no nai jaya no taya nai jaya pele mol ino supai pote nai jagda sia orani phemani simi 11 to hingkai naidi khaponi ta khoro bukuro iserok chalangnai ar kaisen to phununglia i chalangnai no bongni kaisa kaisa ojon se 30 hoite 35 kg seongnai hingke bok ki 50 kg pojano kaisa kaisa pharkum balai tinta battery hingkai battery thaisa thaisa 50 kg hingke 1.5 kuintal mal bok ki tui khalmanai dei naidi gam ke sagai phun khongar bongno bok ki tui balai khalmanai deiba naidi bongni ojon se 30 hoite 35 se hingke bongno tabok dusara goi tongkha thana gose case khaja e oboni bagai tabok bejal hingke sing tabok je tower naikeni baibo sing kok salai nai joto kisi office ni borok kol khai kono hino CCTV camera go nungoi tongkha tower ro borok phai tongo mani romoi tongo ni sakoni se bok phaioi naifimani kudut tongkhai morok chalak tham phai pong hingke bongno dosarai tongkha tabok oboni bagai hingke kokha asukse hambai joton ni lama teke phaio bok ojang du masara tani mane function chagoi phaili mani hingke bok tabok dusan manjak.